tymor y haf, rydyn ni wedi dysgu am ein hun ac eraill, fel thema pwy ydw i. Rydyn ni wedi dysgu sut i bod yn unigolion iach ac hyderus. Trwy nesaf dealltwriaeth y sut i ofalu am y byd ac yn bobl o ddiwylliant, hydywedd ac anghenion gwahanol, rydyn ni'n gwybod beth yw dinasyddion egwyddorol ac ofodus. Ac rydyn ni wedi meddwl am pwy hoffen ni fod yn y dyfodol trwy edrych ar swyddi gwahanol. Ond nawr wedyn ni'n symud ymlaen ac ddysgu am fod yn gyfanwyr, mentrus a chreadigol. Rydyn ni'n barod wedi paratoi dant, pwy ydw i, ysgol gyfa. Ond bydd mwy o cyfleoedd i wneud gweithgareddau creadigol fel dawns, drama, celf a cherddoriaeth. Byddwn yn gweithio mewn tîm i godi arian ac i ddatrys problemau trwy fentrau gwahanol. Ymunwch yn y tŷ trwy geisio'r cyflawni'r gweithgareddau teulu a chofiwch chi roi eich lluniau ar trydar.